mano, belai khe sari kaham. Tai tini ni chini jeta peaceful rally procession je chwng khlaimani, a jaga o norok phaima bagwi norok belai khe hambai. Tini press meet khlaimani karon wngkha, main wngkha chwng jotono hambai rwnani, joto chini media tei joto chini public rok, civil society, NGO, student organization tei joto political party je chini o joint movement against CAB tabuk to wngkha CAA wngkha, abono je phaiwi jotono pal khaiwi thangsa baksa yapri kaisa khai obono fulfill khaina bagwi chini andolonno phaima bagwi borokno jotono hambai tei khachangma yapharo. Tai chwng saimano jotono je chwng khana Dosramo je semao guli kokjakmani, chini soijon takhuk song guli kokjakmani, jeta peaceful protest khai tini o Citizenship Amendment Bill ni against o. Abono muitu khlaiwi chwng khana a jaga Black Day hwnwi observe khlainai tei palainai. Aboni bagwi chwng joto tei takhuk tei bukhuk songno different political color hinyawi chwng abo dophani wngwi je fight khaiwi chini takhuk soijona o hao thwi khiklaimani. A thwino chwng respect khaiwi chwng thwngnani je tabukni je chini choba wngwi tongmani, obono chwng teibo kwrak khai chwng andolon khai thangmano twi khe chwng jotono no chwng message rwo tei khana jotono pal khaiwi a TSF ni je banner o je chwng jotono pal khai je protest khlaimani, abono no rwgwi chwng khana jotono kuthumlai mankha khai jotono chao. Tai chini je thwngnani je chwng tini je saklaimani je tini chwng je andolon khai phuru chwng samani je chwng Delhi o taisa rihinjagwi je chini dabi no chwng manya sak chwng chini andolon no chwng kwrak khe khai thangnai. Tai chwng kha khaio tai huk tongo jeta chwngno government, Home Minister chwngno taisa ringphilwi hwnwi. Hwnkhe haiphano chini je andolon chengwi thanai jototuk chwngno ringwi je chini kok chwngno je assurance je khlai rohormani a kokno narwkya sak chwng andolon khai thanai. Aboni bagwino tini je press conference haino hai miya bo chwng ma khaio, tai tini bo chwng ma khaio, tai khwnani je program ni bagwi tamo wngkha chwng je chini bukhuk song takhuk song chini okra chwrai rok je khwnaya tongnai rok borok khwnathung, nwng through twi, media through twi borok khwnathung, o kokthum rokno khwnamani bisingo borok pal khai phaithung. Chwng saimano kwbangma jagao chwng je chirikhogwi tongphuru, kwbangma hasteo o hayungo kebo chirikhoknai kwrwi. Chwng Tripura simi chwng chirikhoklaiwi chwng tongo, karon chini Tripura hani situation chwng se bujio, chwng se saimano, chwng se kosto mano. Abono rwgwi chwng khlaikha, khlaimani yagulo chwng nukha saltam je chwng indefinite call khaimani pore chwngno ringjakha. Ringjakmani yagulo chwng thangkha, thangwi je chini je santhai chwng abono sanikha. Abo pore chwngno hati bachani bisingo chwngno ringwi chini je o problem no solution khaina hinwi mano abo tabuk laga khlaijakya kho. Aboni bagwi chwng siring siring tongya. Onek somoyo chini takhuk tei bukhuk siyawi chwngno hwno tamo siring siring khai tongkha. Tamo bukhuk rogo dai rohorjak rok hwnwi. Abo ahaibo chwng sajago. Haiphano chwng dophani bagwi samung khai tongma, chwng aborokno bui siya rok kok sama rokno chwng abono uttor bo rwna nangya, rwna muchungya, tei rwnabo nangjakya hwnwi chwng kha khai tongo. Norokno soyong nugwi tong tongo, chwng ki siring siring da tong, na chwng andolon khlai chwng chirikhoklai tong. Tamo khe chwng simino oro koyekjono tei chini je Joint Movement Against Citizenship Amendment Act no tei chwng simino lorai khainani, chwng simino choba khainani abo ya. Joto takhuk tei bukhuk je chini Tiprasa rok je tongnai, pal khai chwng jotono o jaga o yapri thangsa khe chwng lorai ma khainai. Obo hai khe choba ma khainai, hai khe se chwng success wngnai, otherwise chwng success wngwi manglak. Aboni bagwino chwng continuous khai thang tongo, tei chwng khwna je chini je Black Day observe khai tini jotono pal khai phaibaidi, tei chwng obono borom rwlaiwino chwng mani laiwino, tei thwnao jodi chini kunu positive answer phaiya hwnkha khai, chwng chini chobano chwng teibo kotor khai khlai thanai. Abo bahai khe khaijaknai, bahai khe khlainai, abo chwng ulo pal khai chabwi norokno sakhlaijaknai. Aswk jotono chwng tini chini press conference khaina hwnwi